Numitugi numidang ado sabi sanaw ani ado irang langi lehauk sna ado ngasagi thaudok sing ado masu sangba henman kibana chosinduna laikri mamituda ngarian chingi napom aduda ui singi napom da hoba usal pambi paring paring malang na hombada lengleng satkibado singsa napom singado mit aduda changsang na uduna ongduna lairi nungaira wakhalgi ipakna laisil mapolgum thamogi athia aduda koi pai pai duna sanai matam khara haukri sahi anigi matungni singli ambaga lahyauks nagado haina singna duna ahal masen yana duna luhongli pal kayani nam khaiba toijam ba haiba pakhang ari baduna toijam bagi mama inungan bina chemjin nab haira basu mahai yandri mabung tare na phaigak pai nga khibana henjin ba yaduna ngaklau oikri lehauks na do nungsi fanthungpam yauduna singli ambagi sagai gi mau oikri ashom dana kamdauri Leisna do mayum panba kuijarabasu mamita masa amata udri imung manungi miyo singaduna mabu mamita masa udabini haiduna tati songaina yengba hawra I Leisna gi punsida nungai ba haibadu masit amagi mami uramdi adubu imung manungi miyo singaduna thausawa sadrabaduda mapuroiba yoimiyaina magi damaktadi matam khodimakta lepi nongmugi numit I Leisna do sarai pi setuna luhongba ama setlobani adubu mahak luhongba yawramda milupi na isel oi lepa laitana sintharaga halai aduga yena khamarumaduda hikna kapjai mana kongaduda chingja yairi thabalagi wahai singaduna Leisna puduna nupa mayumda fam thab setlabadi aikhoigi itobi se maga sakmanarani mapal satlaroi mahai yalaroi lairikna hoini inamma aidi kawu kawi ugi uhai pandabi mahai yandabi sina migi yafuba tanthalakliba anobu punsi ama haubu numisida khit yakhai thingai bado chinaba tawroisi aidi yamna pamjade ko Leisna puduna satoi saruk satabana fai kaidawni awa thabi labini haidina mahai yandrabasu phanek sellaga mahai yani haibasu hainingai leiti nupi singado karemna no I magi wari sari nok tuna adubu Leisna do thongzil marumaduda hektaruri makhoina su mabu fam thaba nupa mayum maduda lohongbugi setlosi haiduna khangna ikai ba pigadabagi kauribani adubu mahak khangjari saklon ani longba ngasigi taibangni Leisna do lona kana udringai miyam tinba maraktudagi nathairaga mayum yawnaba selakpani aduga yumgi yena khaduda lona tumina kapchai Leisna na kapado yoi miyashu tari masu imung aduda thabak tawrambani kapatar yena khadomda thorai Leisna na thawai nungaitana kapaga lairamadu ubada khangjari thaudo khara amadi thokle haibado kapliba Leisna do yoi miyana thamjilli yoi miyana Leisna mapuroibana kaurpudu tabada ukhini matagum mitki piyado taithoksai mapuroibana mabu imungda pusilai Leisna di hoimai karimata haidi lohongba satpagi mafi marol singado hongdoknaba tawjari ngaksamda siriba lik sambulda puliba samjire ado lauthoklamdaini Leisna na aigi sambulda puliba samjiraisi mau oiri haina mayiklana taklabani adubu samjire asi magondi yaudre yumasigi sagagi mau ama oibada matik sadabi aini khangba kanba akhang kanbi laibak lei kaubi lairangdo aidi nasadi nupi ama thinaba tawrasi sagai asimut khidanaba yoi mi aina karino nangbu ngauraba Leisna ngasi nangna aigi famda ngangliba singasibu mita isa udrabadi matai manau ama oibagi mari sitat labra Leisna na wahangdo chanaba yaroi khunaya sig chanabida wahang adudi wahang oina adumak tokhigani mahai yandabi mapal satabi aini aina maram oiraga sagai asigi mingsa thianbadi aidi pamdri nupi oibina khwaidagi waba maisaksi kaino khanglabra yum palaga mamita masa uba ngamdabasini nangsu nupi oiramlabadi
khangani ko mai saksi yoi miaina Leisna ai nangi da mag lepi ai nangbu yamna pamjina laukhibani mapok tareta su thadok loi haiduna miya mangda kundo paringa do hukibani nangna ai ngaksam do hukiba kundo paringa duna ai gidi aroi bani pambai ka yam su yengba yai laiting khoiram duna kan hotnasi atopa nupi ama thibagi wafum adudi amuk hana hawdok loroisi asumna ni ado wari sanari ngai yoi miagi mama ado sau sau langduna la I mama na ho nungaire sidigi hena nungai basibu karai de leiram badabano lohong badanatta mi tinba thawdok wathok amatasu alaikai sigi yawningdri ai hek ubaga mina sibon ngangnari badu nasu yamna sauramani maming kari tholi kana mangi nasu do asomdana kadai digi suno aikhoigi madugi mamido uba phangdri migi di masa masu luhongbagi ngamo kabok haibok puduna chattoigi aikhoigi di kadai no ani tile ahum tili aingonda hanglaki basimako nasudo kayam sawragi kharana hai haujik phawna su yaudribadi yaurabadi yupan thaba hai u asi hairega yoi myagi mamado hikna kapi yoi myai mamana kapodu tabada mapalda thora I yoi myai na kaidawrima nangna mangola sida tawribasibo mama aduna yamna tawrakhini asigumba loiba naidaba phibam kayama nangna wakhal tadabadagi tawholiba ngaktani mina haibada chumli leihao leiren gi masudo lairam loi mabok singdo laitin sanai leiwatin wa hai masunu pi asisu hairamgani gi imagi bango nangsi pungmang hek manglabani imogi khudombi khunau bi asina khungdauna uru hek ungadana yoi miyai no karino imana ngasi ngangliba mayam asibo namauna takraga nungai roi deima migi lai oikraba mabok singado kotholaga nganglibadubo mamana sangi da ko changi misang de onthokna sangkri yumu palabadi isadi imogini haibadu chumle da ko aidine pelabani tagi taja sanu khonse khara launa nanglagi mana ani se tanaba asi hairega yoi miyagi mamado khon khara wangkhala I yoi miyaina ai khoi ma sidiko mawonga mani kamaina ngangna gadabdo lekai tabu tari haibani ayuk asida urau tharau ribasi Leisna yoi miyai amadi mani bokna ngasaidagi hainariba singado mahaksu taribani taba ngamakti ngangnariba singado midudadi thingma ngamdraba pirang kayamasu sinthara I yoi miyagi mamana ngai kho yoi miyai ngasigi numitta wa chapchana ngangnasi aigi mitta isu ama uhanba ngamloidaba oirabadi nang nupi ama thiyu aigi sagai sidi mutpa yaroi thase phairen thani thasigi manungda lohongnaba tauksi matik sabi nupi kayamusu lairi imung sigi mau oibada imana khangba kayamusu lai imana satuna hainarugi yadalaktabagi yaroi ngasi haye ngasida lohongbugi wado lepna naba tauksi yoi miyaina imana hairibado nasa amo oina mama ampagi apamani haidunasu ai maduda isana yari haibadi ngamloi ima nupigi awabadi ima su khangpham to I Leisna su mamita masa uninglibani adubu ima laibakta tamlamdrabani kaidawbagini ima mama aduna hai angauba adu fawba khangdrabu nang laibakta tamlamdribado amathi hairibani ne yoi miyaina ima nang sinupini ko mama aduna aina nupi nati haikrabo nangondaga awa thabi labaga manarabani nangi nupisi nang asi punji suppa makhong somduna mahi yanaba hotnarabasu mahi yalaroi nang asi madi khanguko imagi bungo kanadi yamna sangtharaga imana haiba iloko nupi thinaba tausi awa yamna ngangnaroisiko nang aigi istani masune yumasida laijarasanu anaubo ima waduna yumasida laklabasu imana fana basilagi nangi hangtakta napasi anaba oirabani yungi makhada lainingdrabani hanu thangasida ingkol koiduna topna laikhribasi asi hairamlaga yoi miyagi mamado imungda sangkri Leisna di imung aduda makhol thoktana kapchai ai sibu leirang leinam jeni haidena sagai asida mau oiduna lakhibani ko
Adubu ngasigi makhoi pukning wakhal thamoi yahum masida yuraba tingkhangi masak ama haibado ai oire ai khangbagi pangal leiraktri yum masigi marum thupna ai makha thana leiba ngamgani thajadri ashumna wakalna phumbangna duna leiringai duda laikai duda leibi miam chaubi Leisna hoida la I miam chaubi na o Leisna asi haiduna mapaldigi kaura I Leisna mapaldigi kaurak ibadu tabada mamitagi mapi ado taithoklaga maithongi saklon ama hongdoktuna phijol hongdokpagum mapalda thore I Leisna miam chawi lakpada haraujai magi awaba mapau tamfamni magi aronba wari lifamni miam chaubi di hek pokminaba masani haiduna Leisna du khanjai sagai amantani makhoi nupa mayum asigi Leisna na angang yaudabasi asuki matik mahaksu wajai ani adu imung aduda changlakli aduga wari kaya amasu sanai miam chaubina Leisna hayengdi isiga kaksin khunauda salusi yamna haibi amaibi ama lai hai mamitta masa udaba kaya amasu uhanba ngami hai aikhogi inaupi ama amundum do ongi makhoisu kanano ma sahi kaya mamitta masa udana laibasani adubu haujikti amaibi du de yenglobadagi masa nupa ma fangli hai yamna hai haida adunani chataba yade ko hayengdi changan saraga akanana khangani laibak lairamdana thok angang ama yaurabadi Leisna na isi gi wasi tabada aingonda yamna harauba langtaknaba fawi mamagi mingthol fangningban ngaurabini angang bakuraugum laida katpada laudbi amagum manaraba punsisi mahau thokne hingba ngambra haibado sanging amuktangti yengi khalisi miam saubina ha ninghanaganu Leisna nangi damak isi lairiko Leisna na aina amuk thauna mayeng tarakpada isigi wahai singasina nanawgi ithil oiribani adudi fari isi hayeng maksalasi ani adu ngahak wari watai kaya amasu shanari yum amapuri banina ngahak phamlaga miam chaubi adusu chatkri yoi miyagi mafamda hayengdi lai khoiramba kaksin khunauda chatloge haiduna ayaba lauri yoi miyai su yabiri adabu manemboki mafamda haibadi ngamjadri manemboki mafamda haibadi ngamloi haiduna Leisna na yoi miyaida ashumna hairi hanjin maithirabi aini ai imagi mafamda masigi wafamsi hairoigeda satki haiduna mafamda taklorabasu athiba misai khonthi ka yamana aigi saruk oigani hayeng harau satkadabasi khonthi aduna maram oi aigi pukning asi hanthakini tamona fanaba sinbiro Leisna gi wahaiduda yoi miyayado makhata wa ngamjadi mathangi numiti tara sangancha miam chaubi amadi Leisna do kaksin khunau yongnaba lai ngallingai digi lakpani adubu numit yungwadauri makhoina kaksin khunau asi yaurapasida lamnaga lapaga kaksin khunau gi amaibi tombi gi saglin laimangdudani amaibi tombi na laton thak amada hairang lairang ten singbi singba hai madugi matonda hai manam naiba thenduna magi leibau launaba Leisna gi maramda yengnaba hotnarai sarik somjaukta lafut lada phamdengna sarai phina makokhum amaibi tombina khoyum magi mapaudo yelari singu magi mapaudo ashumna phaurai samu haksangda iram khonglam phulli basi hana singdo u irai mada khayom la u aduga mina su yeti laina su yeti na pam lamda hauba Khagi Leihao makhongda khambi maira tare thanduna nijau Khagi Leihao makhongda numidang wai layam puna sanaringai layok tinokpa amasu yawki mathang leibau phawdar leibau hek loibaga miam chaubina ima maibi aigi inaw asibu mamita masa uroidra amaibi tombina ibema magisi haibada khara luna thoi paukhom masi
Kari haigadabano khangdri. Anigi marakta ha oiri. Amuksu yaugadaba mali. Aduga amuksu yaugadaba mandi. Mem sawbina. Karinoni ima na hairisibu. Imadi chingu magi ngamthangda laibini. Amaibi tombina. Aishu magi asumba wari ama thengnadri. Singu mana piba leibaudo yetna piri. Adunani aina asengba haiba ngamdribasi. Aikhoina haiba waji semjin sajillaga haiba yaba wasu natti. Aikhoina khangba ubasi haibani. Ado Leisna ima nangonda wa ama haigi. Nang imada minamdana sengna pakhum piyoko. Leisna na imana haining libado haibiyo. Nacha minam jaroyi. Amaibi tombina. Adudi nahak ningsing libra. Sawba sarep mapung pharak lingai. Chingu athauba khalakba. Khoyum lalu karakpada. Singu magi thaudo kumai sanaba. Lai harau ringai. Lai harau ringai manung nong ginumitta. Lai puba yaubada. Lai gi kauda senado. Nakutagi taakiduna. Lai maida khangaudana taakibado. Nakhongda thengkibado. Maduda nangna pakatuna. Madubu khunjinba. Adubu khongna khutna sokli haiduna. Kanamatagi mafamda. Haido khidabado. Thaudok ado ningsing libra. Leisna amaibi tombigi wadu tabada humang kangi. Mana hairiba singasi asumbani. Numitugi thaudok ado mahak angang oiri. Laisabi pukak pharakpa. Sahi tarani thoi sangakpa. Yari pok maikeida. Lai haraubada. Laibaugi thauram amada. Lai puba yauki. Khutta kauda senpaiduna. Numituda soibadagi. Khongna khutna sokiba. Adubu thaudok asigi maramda. Kanadasu haidokidabani. Adubu ngasi nahongna thaudok asi ningsing lobada mahak ado tu chungkhiba khangaudi. Leisna ado wangangdi numit ado mahak yamna thakat khibani. Kokthok samthokpasu taudi. Leiren imagi kauda senado khongna soklubani. Mem sawbina. Leisna kaidorage nangbo ungadi imana hairibasi chumbro. Leisna hikna kapa I. Aduga hairi I. Sumi imana hairibasingdo. Matamdo ay angang yamno oiri. Kidana isana isabu minamjakhibani ima. Amaibi tombina. Langjakhibado isana. Madu khwaidigi tahoidaba fataba thabak niko. Adubu khangdada tawbani. Choibadagi haijabatai. Singu magi mafamda langjabado kokpiyo haidana. Mem chawbina. Imana sumdauraga fagani haibado tawbiyo. Mamita masamatadi uhanbiyo ko. Amaibi tombina. Yaugani haibadi ay tasengnamak ngamkiroi. Hona dunadi yenkisi. Sembiba mapoda thajaba amadi thamsi. Leisna na aigi mapoksi. Afaba mapok amani haibadi. Ay haiba ngamjaroi. Adubu aigi punsigi khongphamsi hawbadagi soira mali. Amaibi tombina. Adumna haiganu ibima. Miyoibagi laibakta. Khetokpa yadaba amasu lay. Asumna wari sanai. Kodak aduda. Laithau tindau adu tauba loiraga. Jab samjillaga. Hek loisinbadi yadabana. Mapok namit lai khoiramsi haidana. Hairi. Lai khoirambasina bu mahi yalabadi. Mami amadi soidana urakani. Hairami. Asomdana kamdauri. Numit asigi nungthilsida. Lamlai lomda. Yoi miyagi mama iri khombiga. Lainaga loinana. Lai khoirambala I. Laina yoi miyagi manini. Ani yadu. Lamlai laiba. Yamna haiba amaiba ibongi managda. La I. Iri khombida. Tadana solo haiba lairondo. Solabani. Ado. Aigi isanupado. Kaya ngangna saknaba yadida. Yamna haiko yaipok nupi singsi. Nupa phabaga khongdawna uru hek ungida. Tauribasi. Lainana. Inamabu ngaurabo. Matam amada Leisnado. Inamana. Yamna pamna namau oihibadaini. Aduga ngasina karigino. Namaubo lana lauribado. Oh, inama. Ngasi aibu mapumasida. Puraklibasidi. Aisu imong amakaina ba hotnabada. Khabay khara saba yauro sininiko. Iri khomina. Wayam na ngaganuda. Nang khangloi. Aisu imaudo nungsidaba nati.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯨ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯃꯤꯅ ꯃꯐꯝꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯄꯨꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯗꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯁꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯆꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯏꯈꯨꯒꯗꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯃꯤꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯅꯁꯨ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗꯣ ꯃꯨꯠꯄ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯅꯝꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯨꯡꯅ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯃꯃꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯆꯦꯃ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯡꯉꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯄꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯃꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯏꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯃꯀꯨꯞꯅꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨꯞ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯥꯗꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯑꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯤ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ꯫ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯀꯣ ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯍꯩꯊꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯧꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯃꯩ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯅꯕ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯁꯔꯝ ꯆꯗꯠꯅꯔꯅꯤꯌꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯣ ꯆꯔꯝ ꯆꯗꯠꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯁꯥꯡꯒꯅꯤꯌꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯖꯤꯟꯕ ꯍꯩꯕꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯂꯛꯄꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯩ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯌꯣꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅꯣ ꯌꯣꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯌꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯂꯨ ꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯇꯤꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯂꯛꯇ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯠꯀꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯇꯤꯛ ꯆꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛ ꯆꯥꯎꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯀꯣ